Mat chana héana si bhgéisteach leis Saol sé bealachan réirgan baile Gaeltachta sfeargaí na gomórtas na mbailte Slachtmhara go múna milliana ach ní fás é ní cosúda. Thugus trusra a gahabh dear seachtaine. Casan spread a bhí timpeall 10 duine an sá tús an taurig, chamar lá am lá an sá dín na cosáin san na euros na foií ficusús agus na crín íomh níos Slachtmhara clondaí a chuirsan ní mar sin de agus crop níos fear chuirna is mór an obair tá an ácrasúla seo. Tá gachi le bhíon bíon áirí mór an amach chahanach. Nuair a bhíon sló mór ann, nuair a bhíon an cabhar ann, is féidir éonrad an éachraíonna chu níonar ab agus sa díag bhíidir ann agus íonar an gasc an laúd. Han sif sin is bealachan réirg Emiliana an meile is fearr sa Gaeltacht an sa Dheas. Ach ríist ní hairíthe hána sé sin han sibh pléiles mórta sa le blianta fada. Ach fés a techt na héon bblion, fés mórtach Emiliana. Fés mórtach Emiliana, é do chumar sós 8 marctíag an nurig, so bhí me ceachach seanna dheachar fada an dulcan cí anamhar sin. Ach bechas mór le díad bhí únáir gur tháinig an 7 marctíag sa freis. Sós go dtíí tríce chuige dónú mar sin déir mar sin dé. Só gur cabhirling Emiliana bhí 3 rodí mórí ana mar díana mar an trintán san den picnic taobh an drohad lá tráide. Túns go bhana bhór bhí ann agus chosa sé mór an ach fiochan nach háling agus bhí moltar an tóca leis. Rud eile díon mar tróthaí nó na bóra teachtasteach ó na trí bailí díon mic den íon son an gascar fádiad son dearach agus siad a chur láthair comá. Agus bhí an táling comá gur íon an cóir chun té an drompla sa tráid a fiosú. Má bhí molla aige agus bhí moltaí i gceann moltóir a tháinig chuaimh breis crín i dhiscint i teachta seachas tráid bhaile go háirí timppla chláiste na mún an fort felle timppla scoilmhuire is mar sin dá. Tá cuireadóireachta testáil deirtar. Sé díreach é caiimid fiochan drásán an blion seohanis begaring é dhéanamh go lócham mar gurfar na crín timppla ar nómseáil an bliana stáchart lí. Be mí fiochan a dro an parpelle áráid agus an cláiste na mún fiochan níos mis breis díomh chorán. Is é sin ceann sa bailí mór stách an blion se chuig níos mis dul sin dulcan cí dhéanamh cinnte. Nar a dhéchan tú in éirí hir hail is gníomh pobl a hansá agus tá 2 mbliana ebre chuiristeach a bhíh gorísa plan 2 mbliana. Tá deireadh leis blansan anis ach caithfar ceannaila chéanamh nó leanúnta raig is tócha be. Chuir leis an ceann bhí anna stácha fiochantar rís an crota bhéir agus fiochantar túns gona bheile gníta mí síanamh. Tá muid na háite go húntaach duine siad an takeíocht a fada thuirta smuintí nó agus ruí mar sin agus íana mar airgad a bhaúhain son an nuirigad sa tráid agus de chur mar an airgad sin a dro na túns go son agus táúna go méid deile de muid na háite beidir airgad a thuirtú cabhar thuirt agus ruí déanamh túns go mé fiochamach agus lean mí roiig. Is mór rud é plan cuairbíonna chuir le chéile tá mar anna geisteach begarí íana bheitstocha rimmers na nula chun íarrá. Gíidir tagad go raibh 10 duine go bjún sa le chéile I gahab tára go dtíar an cuarma dhéanamh do chasan spride. Ca bhfuil cuiste na láidir agus an pobl leistíirdíh. Deir bhfuil tíbhah déanúir ar an cuiste ach tá an mór an duine an lasmóda sin agus tá mór an gceist comáis an isciúdas na bláhan rinne bliana agus foiilí fiocha agus petí ó sígan sa ar an taobh seo an tráid a scúba gach lá beag nach agus na leidir an scéim comáid din obair an son. Agus is breagúnta chéidir go bhór mar an 7 pointe díag sa bhreis. Haint bhí druidir banárde, há náhaoine go ní lórnach sa bhaile seo. Tá agus tin sé réchanáling chuirt an tráid comáid, tá táil go geling go bhfuil drohad ar gá héamh an tráid agus fiochan si go deas agus tá bóthir cléanta teachstachanta comá so bíon roiigh deas na droid agus tá cuasa caiacin son tás nó go luú tá mí díanamh ceanirí a chuir le chéile chun goméidir sin an donachta stúte amachar an loch so mar sin de so big deistan son tá bí bíon gáí díanamh an méidir smó úsáid an óhings is féidir agus an locha agus tásún go méid ní smó amachcha seo comá. Is in eringi ta fele an is kjol. Du he galing ver ga fevrat drochte meiden kjoig. Seslíní líonn se ha gnógah sin sa ordnalí istig láran bhaile agus tá tú gníomhach ar an gcuistin sa. Tá sé táchtach duite mechan tí go bhéna go fiochan go mag an dát.
Tá cinnte agus is tócha cha mé trachtúirta methar an son bíad na blachanna go chuúntaige agus tá sé anna bheith chun isce chorarú maidin agus is títhe, so tá rútín anna dhéanaan son. Fíocha ná go chuúntaach ná agus bhí teasa going le an tára agus bhí glórbáist go going a choirigh freisin. An nómláán tá an tráidhheigh fíochaint go chuúntaach agus tá míad anmhrá dúlas. Agus is soch bhí beochtúntaach sa tráidhheile ling an tára mar bhí na chláisiúirí a going agus na tiismóirí a tháinig an deir seachtainna agus bhí glór chluí pelleirsúil, so díoch an áis go háling agus bíon glór turasóirí ag dul tríd an tráidhheile ag dul chuig an gúgáin agus bhí gatain i rá raibh na rothir timpeall na háite go háling agus na bláhanna agus an péintáil goléir dhéanam mar anna chuid péintáil an son le ling an díon glasáil le dahanna geile agus do nóhá tá ar fós ag fiochan go húntaach agus na tethe prívádacha tá muinte na háite ag déanamh anna iirecht. Tá bliana le roimh amachchanis, hiile pointí tastáil agus planóla chuigíis dus na blianta sa roin ríist. Cinnte gan áras bhí moltúltaí ar an túris freisin is tócha cring sa bhreis is tócha bíonn sé dechar cring a chur is stigil á an tráidhheile mar bíonn siad mór agus ádaach sa héad bu breithnóí sér agus síl sin nua a chur ar an tráideach rudí cosúla sin, so bíon rud éigen na gcónaí a gríoch. Tá míid ceúir éigen a bheith going náidis chun an éisio ceúra ar dúis agus an son cinnte lena míid oring agus tá fur an únta go going, so tá míid anar bhdú lei sin. Seslíní lín san. Tá máí thuma ar guiste chuma agus í an hástal leis an cína díanta go léana. A cad méallar nóiríní thuma. Bhfuil is le nóirín breis stim léanóhin agus í Harbh gníomhach leis guiste nóirút. Tá sé an hástaniuh? Tá sé dechar é chréidún Helen. Is cuiinlam fadó. Ní bheidís gróf le thualach le na pointí. Agus de bheoh aníireacht díanta going, sárabar díanta, agus nuair a thiocach na tarthaí, de bheoh dímá oring, mar ní bheidís achtaréis beidir ganú tríú cheir a fointe sa bhreis a thuirtuing. So, níiad fámórání ana faoi, ach lenúnta raig agus iireacht níos fearrí anamh don bblion se cóing, agus de lenamar a raig is a raig leis, agus imlíana agus an nurig tá sé tucha faoin airagaing. Go bhfuil ar amá a bhd níos fleúlach le na pointí, níl cóscainte le an éachar, seach pointe díoch tucha dóing imlíana, agus chun sé sceimíní orm, tá áthas an dánarm, tá ag tuairt molla dóing. Agus sé sin an molla atá bhaing ná ardú pointí. Agus a bháidín maríní thuma, hananta sa lé le Coiste na mbailte Slachtmhara chuma, cén sása bh thugann siad? Well, is tócha an rud is táchtaí ná nuair a hen tú amach ar an shráid, fécinn tú sir, fécinn tú sír, agus tá an áit a fécinn go Dheas, go háir núna tá na blána úr agus an grínig teangah cainlam beidir devlín ó hen de bhí an saora anna luchar fad agus de bhí gacrad just fiocta. Ach le cúpla bhlína nús ná tá na bláhannig fécinn go Dheas agus bhhalamsa ar san an Coiste go léir, buic sa gháilde Tomás McGarrett ó Barna Glán a íocan as na bláhanna, tá sé ag íoc as na bláhanna le blianta fada agus gan iad ní bheoch an átaí fécinn có Dheas sa bhfuil sé. Má íocann tú ar na tarthaí agus má léonn tú an rud a hagan uathe. Tá de díú isteach really ar sustainability, biodiversity, tá réimse fér lehan a cáis. Agus a bháide, cad é go practicúla ginn tusan na hen lách an cabhrú leis bheachtas? Well, a rintáraigh dunim sin boscaí isciú agus an nurig nád bhí an aimse cóte agus fiúha mátá sé churbáistí ní aon na prévacha an tuisce tuis go bhfuil na dalóga agus comála sin dunim iad litir pic go minic ach tuis go bhfuil is siúil go minic dunim sé brúscar nuair támadal amach tá go mála plastic, láhín plastic agus siúlam an móthir agus piúcam sús péad a tán agus má cuméan tú smachtar ní bhíon a lána chuide an son, so siúlan téan rud a dhéanam sin áir. Dún tú sin cúpla bót sa teachtain? Yeah, beidir gáir sa teachtain agus tá brand an vapes sin, an rudí an na vapes, bín siad cat ar héh an móthir anna chudíh. An bíiad rudí smesa háinne seán? Yeah. Agus tá lithium deirtar ins na rodí sin na King Disposable, so each siúd agus cupán coffee. Agus comá lei sin an Red Bull, is fúlam Red Bull. Caní Red Bull? Yeah, bín siad catar héh mór. Can na héh ná dógan daoine iad a bhile, ní hiigi míad. Mar sin tá na vapes go holtan sláinte agus tá go holtan díomplacht. Agus tá anna chudíh timppla na háte. Tucaigh lá go mé sé bhena, tucaigh?
Well, le cúnamh dé, bhrealing bheith chomáile carigart I tír chonel sin an aimetá going. Baile Gaeltachta eile bhrealing gomach bua going artha. Well, had a chawri tá stála go naon ódín. Ó níadar faoi sin Helen. Tá bíala gom is féidirlum na hórdathe húirt. Leis geantaráling muirga múscrí glas Anna Dheas, árán glóti even a chanan sinnig marní chéalach cumige padar óréada agus dón lo héalathe go dain hénig agus cholamhrin san Helen de Gardún ó chuilé taigo danín Sislín I línte nórín I homa agus márín I homa ó bhéal á an réirig agus má se cílárne cad méallar cílárne an Ballingeray